Malawi Today. From the DC, mwana wupsha kwambiri, the most deadly and dangerous child. Ndikufunireni Amalawi nonse chaka cha sopano chabwino, kuchokera kumsanje mpaka kuchitipa, nkhotakota mpaka kumchinji. Chaka chabwino nonse Amalawi komanso nonse Amalawi amene muli maiko akunja, kunena kuti mukhale ndi chaka cha sopano, chaka cha madaliso, chaka cha mayankho. Tachoka mu chaka cha 2024, chaka chimene taona mazangazime, taona mavuto, taona mikwingwirima, taona zinthu zimene sitinazionepo. Ena tikunena pano agona pa filling station, alibe chakudya, chimanga kulibe, mankhwala muzipatala mulibe, fetereza kulibe, mvulaso ndi ikubwera mokayikisa. Ndafuna ndikulimbikiseni Amalawi kunena kuti chaka cha 2025 ndi chaka cha mayankho, chaka chikhale chaka chosintha zinthu. Ndikulimbikiseni kunena kuti chaka chimene takhala tikuchidikirira chija, chaka cha zisankho chija ndi chinocho cha 2025. Osaphetira, osaopa, osafoka, osachita mantha. Tiyeni sopano tikalembese chifukwa m'madera ambiri a MEC komanso a NRB asegula ma station, ma centers okuti tikalembese chanzika kwa ife amene tinalibe chanzikacho. Ndipo ena ake ngati akuzinamiza kunena kuti abera zisankho za 2025 akungofuna kuputa zimene zikuchitika ku Mozambiki, palibe amene angawapase mpata. Choncho Amalawi ino amene munali odera nkhawa, nthawi yanu yokuti mukalembese ndi inoyo. Ndipo tapanga kafukufuku, palibe amene atazabere zisankho. Amene atazabere zisankhoyo khomo lolowa kuti akatape mauje ni mavoti wakaliona, koma lotulukira sakaliona. Choncho ndikulimbikiseni Amalawi kunena kuti tachoka kuja kovuta kuja, kundima kuja, koma pano sopano tikupita kowala, kunja kukucha sopano. Choncho tiyeni tonse amene sitinalembese tilibe chanzika tikalembese, chifukwa posachita pakukuyambika supplementary excise imene ameke ati ayikhazikise, atapanidwaso nawo ndi chiseko, atakhaulisidwa ndi mafuso, atapanga zawo ma tactics okuti afuna abere. Tikunena pano ena aku Mozambiki ali muziko momuno, ndi uchisiru weni kumalola anthu a ziko lina amene kwawo kuwapanga zonunkha ndi kumalandira kuno ku Malawi. Malawi should not be a dumping site. Malawi should not be a country yopangiramo zopusa. Ayi, inuyo asogoleri amene mukusogolera ziko lino, musawatenge Amalawi ngati zisiru polandira anthu ena amene apanga zawo zonyasa uko. Nkhondo inati iyambe muno, ati avutike ndi anthu osauka, osakhala inu andale ndi anthu olemera. Choncho uchisiru omalandira anthu amene apanga zonunkha kwawoko tikuzimvatu. Ena akugona mu area 9, ena ali kumangochi, ena athawa pa nyanja kuchokera ku nyanja uko kubwera muno Malawi. Inu ndiye ndikumalandira kuti akuthandizireni kubera zisankho. Imene siitheka, yobera zisankho siitheka chifukwa Amalawi tasukusula sopano. Uthenga wanga wa chaka cha 2025 ukupita kwa anthu onse olemera. Ndikufuna ndikupempheni kuti mukhale ndi bungwe lanu, muzilangizana, chifukwa olo kuno kwathu kumulanje ndi dera lotchuka kwambiri, dera lodala limenenso linaberekapo anthu, linatulusapo anthu olemera. Koma ndafuna inu anthu olemera pena muzilangizana, makamaka mukhale pansi muwalangize achimwene anu amenenso ali amalume anga a Crossroads.
chuma cha Crossroads ndi chuma chimene timachisirira ambiri ndipo timanyadira ife anthu akuno kumulanje kuti tili ndi m'bale wathu otchedwa Crossroads amene Mulungu anamudalitsa ndi chuma. Anayamba so humble paka pano anafika tsopano anasegula mabungwe obwerekesa ndalama banki nkhonde nkati. Koma chisirani ndi akazi awo akale ndikukatenga mkazi otchedwa California. Ankulo athu che Crossroads asintha pena paliponse asadye sausage tu koma kujambula, asakwere ndege koma kujambula mpaka kuchipinda kwawo kumene ife kwa zakazi ali ndi amayi amene anatisiya sitimaziwako kuchipinda kwawo, koma panopa kuchipinda kwawo tikuziwako. China chilichonse galimoto imene angagule akumayika pa Facebook, akumayika pa intaneti. Tikufuna tikuuze ni a Crossroads kunena kuti chuma chimene muli nacho ndi ndaliso lalikulu kuchokera kwa Mulungu, koma musachitenge chumacho ngati chitonzo chowatonzerapo anthu osauka. Muziwe kunena kuti anthu onse olemera pa dziko lapansi anatha chifukwa cha mkazi. Ifetu kalekale lijasiti mkazi wakuti muli ndi chuma cha mtundu umenewu tinkangokuonani muli ofasa, koma sitikuziwa kuti kodi California wakupangani chani, kodi kapena ni mankhwala kapena ndikupepera. Koma izi zikuyamba izi mukuziyamba izizi ndikuona ngati njira yabwino anzanu akulangizeni, chifukwa ife anthu osauka tikamakulangizani muzaona ngati ndi nsanje. Koma ife abale anu timakunyadirani kuti tili ndi m'bale wathu olemera amene mu history ya dziko lino alipo pandandanda kuti iyeyo ndi wachuma. Koma chonde alangizeni a California. A California ndi mkazi wokongola komanso mkazi wachifundo, koma izi afika pomajambulisa china chilichonse ndikumayika pa Facebook anthu akukunenani. Vuto la Malawi ambiri timati tikamaona ma comment pa Facebook timangoti that's very nice, a nice couple, beautiful, very admirable, koma osanena chenicho koma ndikumatukwana kumbali. Ndikufuna ndikuuze ni ankulanga che Crossroads kapena inusu abale awo amene muli nawo pafupi mukanalangiza Crossroads akupita sopano kuchionongeko. Nthawi zinatu kumaonesa chuma chako umaputa zoputaputa. Taona ni pazana zinthu zitavuta munatuluka kuchokera kundende. Komano pano chifukwa cha California chuma chanu akuchita expose kwambiri. Ndi apatu milandu sopano ikuyamba, ndi apasoto a MRA yakufunafuna magalimoto. Nthawi zina tateni tizidya chuma chathu mofasa. M'Malawi munotu alimo anthu olemera amene samaziwika kuti ndi olemera. Nthawi zina tiyeni tizisunga chuma chathu ndikumamudalitsa ndikumamuthokoza Mulungu, koma osakhala show busy. Vuto la anthu akumulanje ambiri tinabadwa anthu amatama, ndi chifukwa chake chuma chathu olo political career yathu simapitirira pasogolo. Alomwe ndi anthu ozikonda kwambiri, alomwe ndi anthu a show busy, anthu ofuna kuzionesera kumtundu kuti ali ni makobiri. Koma izi sizabwino chifukwa mmakhala ngati mukuseka anthu osaukaja. Analikotu anthu ena anzanu kumulanjeku olemera ankachita kumaenda daily pa ndege kumapita ku South Africa kukadya lunch ndikubwereranso madzulo pa ndege. Lero chuma chonse chinatha. Ine ndikanakupemphani inuyo a Crossroads muchitete mu mkazi wanu. Chuma chimene muli nachocho munapangaso mbuyo muja muli ndi mayi akale aja, komatu amene aja anthu sankaziwa, ndipo olo pa Facebook sankaziwikapo. Anthuso mwina anawaziwa kokuthaitha chuma chichitafika pa mapeto. Komanso tumuli ndi ana. Kodi uthenga umene mukupereka inu anthu olemera mukamachita posti zinthu zanu mukuwaphunzitsa ana khalidwe lotani? Kodi anawo azakhala bwanji? Taonapo tife anthu olemera m'Malawi muno including ma president olemera
anthu wa business olemera koma sapanga ngati inu a Crossroads. Kale lijatu anthu ankakutengani kuti inu ndinu gentleman, koma apapanso pano mukupita kupang'ono ndi pang'ono, mukupita koyaluka, mukupita kosavuka. Ine ndimanyadira kwambiri kumulanje kukuli munthu wina amatchedwa kuti Chelimu. Bwana Limu ali ndi maesteti, Bwana Limu ali ndi mathankala, Bwana Limu ali ndi nyumba zambiri, Bwana Limu. Koma chuma chawo amadya ndi anthu, amadya ndi abale awo. Vuto la lomwe ambiri timafuna anthu azitichemerera, kumatiimbira m'manja, koma si onse amene amakuimbira m'manja amakhala kuti akukukonda. Ena amafuna aone downfall yako. Bwana Limu wakuphalombe ine ndimawanyadira kwambiri. Olopa chaka pachasalephera kupanga phwando lokudya ndi anthu osauka, amakhonza kukadya kwawo kuphalombe, komanso posachedwapo anali ndi birthday yawo. Bwana Limu amapita ndithu ndikukalowa gulu la anthu amene anali nawo ku sukulu ndikuchezako mwina 20 minutes. Timaziwa ife kuti Bwana Limu ndi munthu wa bize kwambiri, koma Bwana Limu amatha kukacheza ndi anzawo amene anali nawo ku sukulu ndikuyitanisa birthday yawo ndikudya nawo limodzi. Si ambiri tu akumulanje kwa mapanga zimenezo. Izi ndikungofuna kuti mutengerepo phunziro kunena kuti chuma si cha pa Facebook, chuma ndichokudya ndi abale anu, chuma ndichokudya ndi anthu osauka. Koma apa pafika sopano California kumatumiza china chilichonse, kaya mwakwera basi, kaya mwakwera ndege, china chilichonse chili mkatimo ndikumaposita, pakana kukafika pa bedi kumaposita pa Facebook. Siku lina muzayitanisa ankhondo nyumba mwanu. Nthawi ina sotu Mulungu anamutuma mneneri Hezekiya kukayiona mfumu ya ku Babylon atadwala kwambiri. Atafika kumene kujako anamuyendesa nyumba mwache ndikumuonesa mogolide. Usiku wache anthu anabwera ndikumbera. Ziwani azimayi ambiri achita betray amuna, kuphatikizapo a Samsoni m'Baibulo anaonongeka chifukwa cha akazi. Achimwene che Crossroads ine ndimakukondani kwambiri, ndipo anthu ambiri so malawi muno amakukondani, koma mumuchitete mkazi. Pamene wafika pena pache poononga, ndipo ifeyo sitikuderera kuti muli ndi chuma iyayi, koma nanga anzanu ena m'malawi muno alimotu ndi chuma choopsa, koma sadya mmene mukudyeramo. Ziwani kunena kuti chuma ndi mchira wakhoswe. Zili ngati chimozimozi omwe wa andalewa amati akalemera ali pa UMP amazasauka momvesa chisoni. Iyi ndi saini yonena kuti chuma sichikhalisa ndi mchira wakhoswe. Chuma si chinthu chochinyadira, chochipangira matama. Chuma chikafuna kutha chimatha. Anzo anu ochenjera akafuna kudya nyama yawo bwino amatenga mafupa kuwapasa agalu, kusonyeza kuti chuma chitendi zidya koma ndi achibale. Mukapita kumulanje kukuli anthu ophunzira ambiri. Mukapita kumulanje kukuli anthu anadalisidwa pa ndale ambiri. Koma musakhale ngati anthu amulanje sento. Amulanje sento ndi anthu osusuka, anthu otembereredwa, amene amachitidwa recognize globally, koma amatha mwachabe. Kunaliso Crossroads kumeneko nthawi imeneyo ali minister. Lero anatha chifukwa chosusuka kufuna kuyamba chipani chache. Lero Crossroads 2 ali kuti anatha. Choncho kunazabweraso happiness. Happiness anazipangira chuma kukhala ndi empire. Anali ndi mphamvu kwambiri happiness, koma chifukwa chofuna chuma kwambiri, kufuna ulamuliro ndi mphamvu, happiness lero anayambisa kachipani kawo kamu briefcase. Lero anatha. Ndiyeso ndikufuna ndikulangize iwe nzanga waine Dangote, iwe nzanga Dangote, kunena kuti nthawi zina usi sumafuka pasi popanda moto. Iwe tunzanga wathamanga kwambiri politikale. Lero tu waziona akuchosa kuchipani. Kodi mulanje sento iyi ndiyotani? Mulanje sento iyi ndiyotembereredwa kapena chani? Mwina kapena pakufunika mapemphero ena apaderadera? Ndiye kulu zathu GTP Sounds
chitipi sounds nayenso wa mupipi makani okhawo kasafuna kucheza ndi anzace akuti ati walemera koma chitipi ukanayang'ana kumene wachokera chitipi sounds uzafunanso anthu akumulanje uzitha kupeza nthawi yomacheza ndi anzako akusukulu chifukwa ndi amene atadzakugwire pa mkono mawa monga amene akupangira cherimu Mr. Limu akupanga zinthu zabwino kwambiri mulanje sento ndi constituency yotembereredwa imene inadalisidwa ndi anthu otchuka a business nkati enanso a business anachoka momo mulanje sentomo ndikuzunguza zikoli koma lero anatha chifukwa cha showbiz chifukwa cha matama kuposta zinthu zawo pa Facebook tiyeni ife alomwe otchuka kuchokera ku boda kuzafika pakana ku Luchenza kuzafika Thyolo kuzafika Phalombe Chilazulu tenti zikhala hambo chimodzimodzi so ichi chipani cha DPP muli anthu olemera kopsa kuposaso chipanicho koma mwina panopa akuona ngati mene katuluka kaja afrobarometer kajako akuona ngati ambiri akuona ngati apambana kale nthawi ino ndiyomukuta afapita muthalika uja kuti mugwirire ntchito limodzi musagawane gwape musanamuphe simukuziwa kuti kuseri kwanzanu wakonza chani komatu muli nazo ndalama koma mukudikirira ku page house konko kuti muzitulusa ndalama alomwe ozikonda alomwe osakondana alomwe a showbiz alomwe ongofuna kuti anthu aziachemerera kuti ati ali ndi ndalama siku lina muzalira ziko litakuvutani alomwe ndeni mati ndikupempheni kuti inu anthu mmapemphera tazipempherera ni mulanje sentomu munayenda nalika lizi menemu ndi chifukwa chake anthu ake ali osavuka koma nkhani ya lero inali yayikulu kwambiri kuti anthu olemera inu tamukhazikeni pansi Crossroads ndi nkazache California aonjeza kwambiri zoposta ndalama zimene zakatazipangira zinthu zina bwenzi pano mwina akulandira madaliso kwambiri koma izo zomapanga matamazi muli ndi ana akuluso ndikumapanga matama anthu akulu kumachita behave ngati ana a standard 8 a form 1 oziwa kumene mapikicha muzandikumbukira chifukwa ndalama ndi mchira wakhoswe awa ni malangizo anga amu 2025 kulangiza inu ngakhale a MCP kunena kuti kale lija munali anthu osauka lero mukuyitanisa phwando mabilions chikhalirecho mafuta kuno kulibe chimanga kulibe koma munayitana anthu anu ndikukadya nyama ndikukamwa zakumwa ndikulezera ndikumapanga zigololo kumene kuja soka muli nalo lalikulu Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri from Jeza Village, tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.